สวัสดีค่ะทุกคนคุณรู้พวกคุณบางคนอยากรู้เกี่ยวกับฉันมากแล้วแบบทำไมฉันต้องพูดภาษาไทยได้มาว่าฉันจะไม่ได้มาจากประเทศไทยทำไมไม่รู้ไม่รู้นะจริงๆเลยบอกเลยนะจ๊ะจริงๆแล้วนะทุกคนเปราะสำหรับฉันตักคนรักบางสิ่งบางอย่างจริงๆคุณจะศึกษามันและคุณจะทำทุกอย่างที่ทำได้คืออะไรถ้ามันใช่ค่ะ ฉันรักประเทศไทยถึงมาแล้วนะคะนั้นคือถ้าผลการใช้เวลาดูวิดีโอคอนสบุญอยู่ตับแล้วก็กำลังดูละครไทยแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือกงกุลนะคะแน่นอน pero hindi pa naman ako ganun kagaling guys chan ko medade ka na niya I'm still learning pa po yes and hindi naman ako full time talaga na nag-learn ng Thai kung may ano lang kung I have free time siguro mga or twice a year ganun pero if you're going to learn Taiwanese you need to watch dramas talaga and then take down notes for sure and saray yung self nyo na everyday yun yung gagamitin yung conversation to yourself because hindi naman makakaintindi yung mga ano mo yung siblings or your family, di ba? Saray nyo na kausapin yung sarili nyo. Joke lang. Ganun. So, mga nagtatanong, yes po. Through Thai dramas lang. Naalala ko pa yung Pramok at ayun, Pramok and then Forever Sunshine. Mga ganun yung panonoorin nyo guys. To learn Thai. Yun lang po. Radyo kayo kung tukla na to kon. Bye bye.